Díodíobh a chairde agus fáilte arás go Gaeilge mo chraí agus má tá tú nua an seo díodit agus fáilte. Bé mé ag glóirt as Gaeilge san is an seo, mar sin tá fáthaidial as béarla agus as Gaeilge má tá tú ar daoine tá siad an seo, CC. Inniu bé mé ag deanú páirte dá den isan faoi na hifreacha as Gaeilge, na ceithre cheangal uimhreach. Inniu bé muid ag arc ar na hifreacha pásanta agus na hordifreacha. So, uimhreacha pásanta. Úsáidtear uimhreacha de friúla nuair atá tú ag comharú daoine. Tuairtí mé sampladíobh ar dús agus an sin mionóidh mé na Rialacha. Páiste amháin, beirt fáistí, trúr páistí, cathair páistí, cúigear páistí, séasar páistí, seartar páistí, ortar páistí, níonúr páistí, deichnúr páistí. Bhí páistí san na bhrútha. Nuair atá tú ag comharú daoine, úsáidtear form an chuineadí ólrá. Mana bhfuil tú cinse faidúta, thuig le dul ar folklore.caí agus é sin a cheacail. Den chud is mó tá an tibhir ólra a gceist, páistí sin an tibhir ólra, ach sin form an chuineadí ólra fásta. Tá an focail beirt bánaintscne sin an tain uimhir pásanta atá bánaintscadach. Inné beirt tá séimhiú. Mar tháinig sibh beirt fáistí, beirt bhúnseoirí, beirt cheoltóirí, two musicians. Seachas DST, focail a thosaíonn le D nó S nó T. Mar hampla beirt doctúirí, beirt tiismothirí. Sin mar gheall ar an réal dentals dots. Mana chuala tú faoi sin hiaglam nasca sa chur síos le níos mó álas faidúta. Séimhítear animacail bánaintscnach inné an ailt. Mar sin má tá tú ag géirí rá the two of them, deirtear an beirt acu. An beirt acu. Ní deirtear duine ná daoine inné na hifreacha pásanta, seachas amháin. Rud amháin, one thing, duine amháin, one person. A deir tú amháin, bhí amháin ag an ceolchorm. It's like amháin go you know, on what? So má tá tú ag géirí rá, there were two people at the concert, bhí beirt ag an ceolchorm. Ní deirtear bhí beirt duine, bhí beirt daoine ag an ceolchorm. Tuairtí mé sampla eile díobh, fear amháin, beirt ár, trúr fear, cathair fear, cúigear fear, séasar fear, seartar fear, ortar fear, níonúr fear, deichnúr fear. Má tá gota i gceist, iníon mar hampla, iníon amháin, beirt iníonacha, trúr iníonacha, cathair iníonacha, cúigear iníonacha, séasar iníonacha, seartar iníonacha, ortar iníonacha, níonúr iníonacha agus deichnúr iníonacha. Hínde go dtí fiche agus an dhé sin leanimiid na Rialacha céine ón isan déarnach ar rinne mé. Mar hampla. Deanhí mé duine mar nuair atá tú ar rá níos mó na deichnúr a deirtear duine. Aon duine dhéag. Ja chunne dhéag. Trí chunne dhéag. Ceithre chunne dhéag. Cúig chunne dhéag. Sé chunne dhéag. Seart ninne dhéag. Ort ninne dhéag. Ní ninne dhéag. Bhécha duine. Mar ecann tú leanimiid na Rialacha céine ón chéadaí seán. Tá séimhiú idir a 1 agus a 6 agus orú idir a 7 agus a 9. Nuair chríochnaíonn an tainimeacail le gota, séimhítear déag. Duine chríochnaíonn sé le I. Gota. Mar sin séimhiú ar dhéag. Páiste mar hampla. Aon fáiste dhéag. Ja fáiste dhéag. Agus mar sin de. Deanhí muid trán a gceist bug inis a sul an deanhí muid na hordifreacha. Dúirt cúpla agah gur bhain sibh sult as an trán a gceist san is an dearannach,
mar sin ba bhaid am ceanile a dhéanú bhain mise ansoltas, like bhí sketch a míní orm faoin tránna gceist sin, níl is agam cotíthe, bhí na freagraí ar olas agamsa ach bhí sketch a míní orm díobhse. Tá sibh chomh-tábhachta dú go bhfuil sketch a míní orm díobhse. A bhfuil sibh ré a chairde. An chéad chéist a chairde, go dé mar deirtear three cousins. A. Trí chulcafracha, B. Trúr chulcafracha, nó C. Trúr chulcafar. B. Trúr chulcafracha. Ceiste dá, go dé mar deirtear two brothers. A. Beirt deartharacha, B. Beirt deartharacha, nó C. Dearthar. A. Beirt deartharacha. Níl séimhiú mar gheall ar dentals dot. Ceiste trí, go dé mar deirtear 9 people. A. Ní ghinne, B. Níonúr daoine, C. Níonúr. C. Níonúr. Ní gá duit daoine nó duine a rá inné níonúr. Cílíonn níonúr 9 people. Ceiste chathair, go dé mar deirtear 4 aunties. A. Chathair ansin, B. Chathair ansini, C. Céad ansin. B. Chathair ansini. A. Cúigear déag bán, B. Cúigear bán déag, nó C. Cúig bán déag. C. Cúig bán déag. Níl sam go títhe bhfuil foiniú a go manis. Tá sé go máil sa tróna ach faim a chud foiineh sa tróna san ihe is málairt í ach glacham leis. Is arneannach mé, arneannach sin naidáil arneannach agus machóirí sin early bird. Fanam I mahí go dtí a dóchlog ar maidin, tríochlog an amantí. Ní mai sin tesom ach ní hiaglam stopú. Ok, ordibhreacha inis. Ordibhreacha sin ordinal numbers, first, second, third agus orilla. Chorthaí mé sampladíobh ar dús mar gcónaí. An chéad bhliain, an dara bliain, an tríú bliain, an cathrú bliain, an cúigiú bliain, an séimhiú bliain, an seartú bliain, an tartú bliain, an níú bliain, an deichnú bliain. Mar a eacan sibh, tá séimhiú ar céad inné an ailt, agus tá séimhiú ar bliain. Séimhítear animacail inné céad. Seachas animacail a thosaíonn le D, S agus T. Mar shampla an chéad doctor, the first doctor. An chéad thoctor, tá sé sin ráchálaí. An chéad hampla, ní sé chodálaí ach an chéad sampla, fibre B. Hiagla sin ará gan fibre B. Muna gudí an séimhiú leat tá eisceart a gceist. Tá gota a gceist, chuirtear H roimhe. Ní chuireann tú H prefix ar chotaí san áit chéine ina gcuireann tú séimhiú orthú. Maithagann tú. Mar shampla go hálan. Go hálan. Okay? Tá H prefix, H ar allan. Okay? Allan nó go hálan ach go maith. Go maith. Ní deirtear go waith. H prefix séimhiú difriúil. Okay? Dóin difriúil a chairde. Bunaí mé úsáid as an animacail úr, time or hour. An chéad úr, an dara húr, an tríú húr, an cathrú húr, an cúigiú húr, an séimhiú húr, an seartú húr, an tartú húr, an níú húr, an deichnú húr. Tá chaimiid olú deirtear
darna in an a dara, darna, an darna lá, the second day. Nuair a bhíonn tú ag glóirt faoi ghátaí, deirtear an chéad lá, mar shampla an chéad lá de bhíon bheithimh, the first day of the month of June. Ní deirtear an chéad de bhíon bheithimh, deirtear an chéad lá de bhíon bheithimh, mar sin caithfidh tú lá a chur inné. An chéad lá, an dara lá, an tríú lá, an ceathrú lá, an cúigú lá, an séú lá, an seartú lá, an tartú lá, an níú lá, an deichnú lá, an taonú lá déag, an dara lá déag, an tríú lá déag, an ceathrú lá déag, an cúigú lá déag, an séú lá déag, an seartú lá déag, an tartú lá déag, an níú lá déag, an fichú lá. Agus an dhé sin tá an struchtúr céine a gceist. An taonú lá is fiche, an dara lá is fiche, agus mar sin de. An sin tríochadú, tríochadú, cathrachadú, cathrachadú, sin spríúil, cathrachadú, céigeadú, sin an cheannas fearlam, céigeadú, céigeadú, céandú, seascadú, seartadú, ártadú, nachadú, céadú. Níor tá ordibhreacha a gceist, ní sé bítear déag. Ok, ná bí bartha. Tá sé an am trán a gceist eile a dhéanú ar Ireland. Ceist a hain, cé dé mar deirtear the second place. A, an dara áit, B, an dara háit. B, an dara háit. Ceist a dó, cé dé mar deirtear the first restaurant. A, an chéad bhíoláin, B, an chéad bíoláin. A, an chéad bhíoláin, séimhiú inné céad. Ceist a trí, cé dé mar deirtear the 18th film. A, a thart scan an déag, B, an tartú scan an déag. B, an tartú scan an déag. Sin é a chairde tásúlagam gur bhain sibh sult as an íseán sin, tásúlagam go dtuigeann sibh níos mó faoin na hebhreacha a níis. Mana bhfuil tú cinse faidúda arc ar an íseán a ríis, ná bí bartha. Díagaí ag scríú nótaí a nuair tá tú ag arc ar íseán mar seo, go dóigh sé leat. Gur míle mai ag mo chud patroní tá mé fíormhuioch as ru dacaíocht. Na tá tú ag géirí a bheith a fatrún tá an nas sa chur síos mar a gcónaí. Gus tíofaí mé sa chéad í sean eile sibh. Slán. Oh, shit. Runa mé Botúin an my na Rialacha Ra ecinn tú lanimid na Rialacha céine ón má bhainnéal. My money don't jiggle jiggle, it folds. Riding in my feet, you really want to see it. You really have to see it.